Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya punya Acer Nitro V16 AMD Ryzen 7 8800 kalau nggak salah HS ya. Ini rencana mau saya upgrade ke 32 GB kali 8, atau kita akan lihat, katanya di websitenya resmi dia mentok itu di 32 GB ya, atau maksimalnya 32 GB 16 kali 2 katanya. Tapi coba saya beli RAM di sini, ukurannya 32 GB ya, 5600. Ini mereknya Tim Elite. Nah, kita akan coba ini menembus batas limit dari si laptop. Jadi nanti RAM-nya itu sekitar 40 GB. Dia akan saya akan lihat performanya seperti apa nantinya. Oke, kita akan coba aja langsung. Kita buka dulu cover belakangnya. Nih kebetulan tinggal dibuka ya, bukanya pakai ini. Oke, sudah. Ini kita lepas dulu baterainya. Ini tadi sudah saya lepas ya. Terus ini kita lepas baut ininya. Oke, lepas aja. Nah, ini RAM-nya ada dual channel ya, dual keping. Ini kemarin sudah saya upgrade untuk SSD-nya 1 TB, sama di sini 512 bawaannya ya. Ini RAM-nya 32 GB. DDR5 5600 ya. Bawaannya juga di 8 GB kali 2 ya, jadi 16 GB. Nitro V16 ya. Pin, tunggu apakah dia nyala dengan RAM. Nah, nyala ya, nyala. Jadi kita coba uji untuk gaming. Oke, menyala. Kita coba lihat. RAM-nya. Salah. Kita coba lihat RAM-nya.
jadi 40 giga ya. Ya, kayaknya berhasil. Nah, nanti kita lihat performanya ya untuk main game seperti apa dia.